Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama saya teman-teman. Pada kesempatan kali ini saya akan menjelaskan tentang batuk efektif. Batuk efektif merupakan suatu metode batuk yang dilakukan pasien dengan benar dan maksimal sehingga menghindari atau menghemat energi dan bisa mengeluarkan dahak secara maksimal. Berikut contoh video cara batuk efektif. Perjalanan membawamu bertemu denganku, ku bertemu kamu. Sepertimu yang ku cari, konon aku juga seperti yang kau cari. Ku kira kita asam dan garam, dan kita bertemu di belanga. Kisah yang ternyata tak seindah itu. Ku kira kita akan bersama, begitu banyak yang